hambai dorong no tini aro payment bagoi tini ingkeno sini sarati prai do CBSE ni andar jara exam center tongnai rok borok ni angkano class 12 ni ok borok subject ingkai jeng miani sarikono jeng kaisa press meet nukha je TSF ba onnano jara tongnai rok borok je tini ni strike amno tui ingkai serai rok confusion ongkha anusongkha je exam solnai je soli ang saka exam to tabo kano sini high road jeng to Guwahati center sini regional center Guwahati honte am kono instruction tui ko je exam close songnai ba exam postpone nai ang saka borok no norok exam center rok kainani nangnai non exam solinai soli abo ulni ব্যাপার sini hoite जों kono exam postpone am kono khobor torbo rimaya serai rok jotono phaibai kaisa ओमफ्राय ji serai tongo gari gora ni kisa problem kha jotonbari phasingni ar jolaya phasing final rok haikano borok in time borok sopai ka exam center rok ingke phungayo tini ang phaika school o 8ta rogo nang phaika school o phaika painai kha sini gate plus man phaika ang mane gate no kaisa party ni obo flex obo baike ri baike khajak ang logo loge no ani sini to Bidyajuti ni jara chairman amo sini SDM sir geta SDM sir tongo prona ang administrative no ang information rekha je sir sung to exam tongo tini kokoro exam tong class 2 ni tam khainai tab to sini center to sung clock mai ang nai SDM sir 9 টার সময় সঙ্গে মিটিং কল খাইকা আর্জেন্ট মিটিং কল খাইকা ang thangkar jago meeting o salaikha je CBSE to taminai exam tini tongo sati prao je exam to normal soli tongo kabang jaga rogo जों call khainai kha je bongari no exam solinai amhai ngi tongo ओमफ्राय salaimani yagulo no tini taminai paithago kam haino ongkha je exam rimani sarai rok center khulogoi rijaknai jotono bosilaika center khuloknai amhai tini mane timely no जों exam no start khaimani hoito SDM sir bono request khaika ओमफ्राय nedi exam to serai rokni matter broni jodi tini rimi angka broni kintu CBSE broni absent rinai absent dikhangka mane जों class 12 bo saimano kangsa subject fail mane no bo absent mane no bo fail ongkhanai purada abage CBSE ni guideline to ओमफ्राय jotono ulo mane karon angka tini ni exam to tai CBSE ulo na nai abo tikrui ओमफ्राय serai rokni bo bisor wansogoi borok bosilaika exam naka chanai actually जों थांनायाव no kaisa government hoite जों clearance mangha director hoite je serai rok jekuni script use kaimano bangla othoba roman script borok english bai bo simano ingke bangla bai bo simano amhai ke no chini school o जों practice khai tongmani hangke je serai rok roman script bai exam asuknai borno जों roman bai prongo ar je serai rok bangla interest bangla bai nangsine borno ke bangla bai prongo ingke chini kokborok jara phrwngnai ani kokborok teacher rok jara tongnai borok duita ono serai rok no training rogo kokborok bai bo roman bai rogo ingke bangla bai tini bo nainai kha ang serai rok no baksa roman bai sei tongo baksa bangla bai no sei tongo ingke borok ni je jeta borok ni easy wngjaknai jeta borok ni kaham wngnai abai borok sei tongo abo language ti amo mane kono oro tai script ti kono bejal khojak serai rok thani o abo to ang sanam sungya roman script nango nangya abo ang sanam sungya tobe serai rok no oro borok no freedom rijak borok no freedom rijak je borok roman bai simano ar bangla kintu proshno hangkale CBSE taklai bahai no bangla bai no borok khaika ingka ani o center ni khetre ang saimano bun center saimia ani student rok tai ani center rok ni belai hangke serai rok ni tabo proshno porinani ba seinani khetre kono amhai bezalo khurita kono hampering ni ata serai baksa serai tongo taminai roman no hamjago baksa serai tongo bangla bai no seinani amhai ungka tako de hain bagui no tabo borok no जों bangla bai ma seinai alka script no simi amhai nei जों saia tako saimia tako ar borok no जों question jara bujia kokborok jeta bangla bai sijak abo no bujia rok no bo जों jara teacher tongnai rok kaham kheno bujogoi rego tako jara invigilator tongnai rok ang sar borok no bujia hingke songdini tako meaning rok bujia ओमफ्राय tini porikha rok nairok kaham nogoi tongo ani center o kono serai rok kebo kaisa bai no osubida wngnai kwri tako khorok buchuk sir
Anu student oro tini ngangka 91 tongmani. Abon bisingo regular 51 জন bisingo 52 জন present. তো korong ningke agi upori thariya ta boro regular. Boro kaijagi thangka boro agi upori thariya ono subject upori thariya. Ar private mane continue candidate. Private ningke 37 tongmani oro 32 জন thaika. Tini 5 jona thaya. Ningke private candidate to abo ang saimiya ta bagi thaya boro saimiya ta. Ani student biya ba alka school no student seba. Tong kusang tong jung tong la. Because tabu sini resident staff tong thai thangka tong sang tong security tong medical team tong teacher of sufficient duty tong ano kono problem to ita center